Хадубги рузман къоялъ нилъеца цӀунизе кколел адабаздасан буго أخذ الظفر وتهذيب الشعر, рас ххай, гьеб рас гьенги берцин гьаби, гьединго малъал къунцӀиги. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бачӀараб хӀадис буго, гьаб хӀадисги Гьайтамияс МажмагӀу Заваид абураб тӀехьалда рехсон буго. كان يقلم أظافره ويقص شاربه يوم الجمعة, рузман къоялъ михъалги къунцӀулаанила, малъалги къотӀулаанила аварагасин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго ТӀабаранияс АвсатӀин абулеб тӀехьалда рехсараб хӀадис буго, ГӀайшатидасан бачӀараб, разияллагьу гӀангьа, عن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасдасан бицун буго: من قلم أظفاره يوم الجمعة, щив чи вугонаниги рузман къоялъ жинца малъал къунцӀун, وقي من السوء إلى مثلها, тӀаде бачӀунеб рузман къоялда щвезегӀан, цинги гьев чи квешлъиялдасан цӀунулин абун буго. Валлагьи, хириял диналъул вацал, цинги гьал рузман къоялъ нилъеца малъал къунцӀанани букӀин адабазул, риччан тун малъалги, цинги дов жаниб ракӀарун квешлъиги, ялъунани тӀад хунниги, цо малъал халалги гьарун, хьвадулелъун ругел чагӀазе щиб букӀунеб? Гьаб малъал къунцӀиги, гьаб цебе рехсон аращина адабги, цохӀо бихьиназе буго адаб гуро, руччабацаги цӀунизе кколел адабал руго ал. Гьелъ лъикӀаб буго нилъее анкьида жаниб цо нухалъниги гьел малъал къунцӀизе, гьел малъал къунцӀулеб къоги рузман къо гьабизе, тӀаде бачӀунеб рузман къоялда щвезегӀан нилъго балагьалдасан, квешлъиялдасан цӀунун рукӀинелъун гьаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалъ абухъе.